Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Chai jipami Jesusca paipaj yachacujcunandij rishpa shuj ayllu llajtaman chayarca. Chaiman chayajpica Marta shuti shuj huarmimi paipaj huasiman Jesusta pusharca. Martaca María shuti ñañatami charirca. Chai Mariaca Jesuspaj ñaupajpi tiyarishpami pai imallata yachachishcata uyarca. Ashtahuanpish Martaca huasi ucupi caita chaita ruraricurcallami. Chashna ruracushpami Jesuspajman cuchuyashpaca, Apu, ñuca ñaña cai tucui ruranacunahuan ñucallata saquijtaca, manachu ricungui, ayudahuachun cachayari nircami. Chashna nijpi Jesusca cashnami nirca, Marta, Marta, canca tucuita rurana yuyallamari cangui, shujllatamari rurana cangui. Mariaca allitamari yuyarishca. Pai uyacujtaca pi mana jarcangachu nircami. Martaca ashtahuanca imata ruranatami mashcaj cashca. Martaca yacharcami imata rurana cashcata, mashna tiempo ministirishcata, mashna gentecuna ministirina cashcata tucui chaita rurangapaj pajtachingapajca. Marta huarmica tucui horasmi imata ruranapi yuyaj carca. Caita chaita ruranata yurina, shinallataj tucuita allichishcata charinata. Chashna cajpipish paica manataj samarijchu cashca. Cutin paipaj imashina caita shujtijcuna mana uyashun nijpica, paica cungarishcata, paita ladoman churashcatami yuyaj cashca. Chaimanta paica ashtahuan sinchita trabajana carca. Martaca yacharcami Yaya Diospaj poder Jesuspi cashcata. Mana cashpaca chaita yuyashcami canga. Paica crircami Jesusca Mesías, cai mundopaj quishpichij cashcata. Shinallataj yacharcami ima ungüicunatapish alliyachi tucushcata. Chashna cajpipish paipaj yuyitaca Martaca ima ruraicunapimi churarca. Ashtahuan ucuman pacalla caj tapuicunahuanmi macanacucurca. Imamantataj ñucalla trabajani, imacunapish ashtahuan alli cachunca? Imamantataj gentecunaca ñucata ladoman churan? Imamantataj shujtijcunaca ñuca mandashcacunata mana catincuna? Imamantataj tucui horas sustaricuni? Imacunahuan cushicunaca allichu canga? Apu Jesucristoca tucui caitami yacharca. Chaimi Marta chimbapurajpica paica sustulla cashcata ricurca. Uyarca paipaj rimashca shimicunata. Ashtahuan chaimantaca paica paipaj shungutami uyarca. Jesusca paipaj yuyitami mañarca. Chaimanta llujshichun cayashpa. Marta, Marta, canca tucuita rurana yuyallamari cangui, shujllatamari rurana cangui nirca. Marta shina, ñucanchij yallilla sustulla caipaj, manchaipaj, shinallataj imatapish maipi cana cashcapitaj tucui allichishcata charinapaj randica, ñucanchij yuyitaca, ñucanchij shungutaca Jesusta adoranapimi churana canchij. Paillami tucui ñucanchij imalla ministishcacunapajca cutichij can. Paillami cutichinga allicunahuan uni punllacunapaj. Ashtahuan ñucanchij ucu shungupi ministishcacunata pajtachinga. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.